He'iháicha ko ta'angápe oĩ peteĩ ñande rembiasakue ndaiporihápe Brasil. Ha katu Brasil ndorekói hembiasakue ñande nañaimehápe. Ko ta'angamýipe rogueru ore remikuaave'ẽ Francisco Benítez Centurión-pe. Francisco ñane ramói Ñanderu oipotahaguéicha, omyasãiva'ekue aranduita maymáva chamoikuéra ndive. Ore jerovia tuicha romomba'évo umi tekombo'e, ha ikatu ro'e péicha, oikove ha oikovéta orendive umi arandukuaa ome'ẽva'ekue oréve Ñanderu tembiguái.